Илья Егорович Винокуров хас биирдии саха киһитигэр, саха сиригэр олорор норуоттарга хаамай улахан сабыдыалы оҥорбут государственный политический деятель буолар. Дэн ханавар аҕыйах киһини кыанар ол иһин никүлэни кини улаана сэллик утарах сууга дьоно чыктаһантан быһааһын. Илья Егорович Винокуров быһака норуотун хоргуйууттан быыһаабыта эрэ диэн бырагыана 60-70 бырагыана оннук эрэ билэллэр кинини. Онтон кини быһака эрин историятыгар хаалларбыт суола, сабыдыала наһаа киэҥ эбит. Вот как человек умный, политик, который разбирался в литературе, так, широко мыслил. Норуотун таптыыр буолан кини куттаммат, норуотун таптыыр буолан кини кыһаллар, дьиэ кэргэнин, бэйэтин доруобуйатын, бэйэтин олоҕун норуотугар уурбута диэн этихана. Может быть, это будет несколько высокопарно, но он был настоящий сын якутского народа. Я коренной житель Якутской республики. Родился в 1896 году в семье бедного якута. Отец мой умер в 1898 году, а слепая мать умерла в 1911. После смерти матери остался один. 9 лет работал у богачей батраком. В коммунистическую партию вступил в 1921. Участвовал в гражданской войне в Якутии. Начал работать на советской работе в должности председателя сельского ревкома в 21 году. На партийной работе в должности секретаря комячейки в 22-м. 1934 сыллаахха Булун Анаабыр оройуонуттан арааран үрдээх улахан иэннээх кэтиттээх оройуон хаҥа оройуон тэриллибитэ. Сэбиэскэй былаас олохтонуута үчүгэйдик киириитэ ол онтон хаҕаланар Өлөөҥҥө 34 сыллартан. Уонна бу сылларга дылы тоҕо бу оройуоннары тэрийии саҕаламмыта иирэй буоллахха наһаа ыраах киэҥ сылдьарга тайаан олорон бу дьон өлүүтэ аччыктааһына тахсыбыт. Онон буллаана биһиги бу Илья Егорович Винокуров биһи төрүт олохтоохтору быыһааһына итинтэн саҕаланар 34 сыллартан уонна Өлөөн оройуона сэрии сылларыгар төрдөн биир сылларга хаама элбэх табалаах төрдөнтөн тахса тыһыынча табалаах оройуоҥҥа кубулуйар уонна сэрии сылларыгар хаама элбэх үбэ-хаччыны хомуйбут оройуон буолар. Бу Илья Егоровичка сүрдээҕин сүгүрүйэн уонна киниэхэ махталлара хубу билиҥҥээҥҥэ дылы көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн, Өлөөн улууһун олохтоохторо киниэхэ анаан хаамай Өлөөн оройуонун хабар тутугар сүрдээх үчүгэй бүүс туруоран кини аатын үрдүктүк туталлар, үрдүктүк ааттыыллар уонна үйэлэртэн үйэлэргэ умнуллуо суоҕа диэн этэбит. Аны ити отут сылларга эмиэ статистическай отчуот баар. Тыһыынча эһээхэй оҕоттон биир сааһыгар диэри аҕыс сүүһэ, алта сүүһэ өлөллөр эбит. Биир саастарын туолбаккалар. Бу саха норуотун элбэҕи суох гыммыт ити түбүркүлүөс ыарыы, трахома ыарыы уонна да атын инфекционнай ыарыылар элбэх киһини суох оҥороллор. Ону кэлэн кини иһитиннэ эмиэ биһиги дьолбутугар биэксэл, биэксэл буолбата врач үөрэхтээх кыыһы булан Ол кыыһа киниэхэ сиһилии ити тоҕо бу маннык буоларый эҥин диэн үөрэтэр быһыылаах. Ону билэн баран үчүгэйдик сиһилии үөрэтэн баран нарком здравоохранения буола олорон ити хотону кытары силбэһэ турар балаҕан дьиэлэрбитин араартарар. Уонна санитарияны күүскэ саха сиригэр олохтотор. Итиннэ итинэн кини элбэх оҕону быыһаан турар элбэх Обычно шел он вот так по дороге, вот так по дороге шел. Я когда рассказывал, мы с ним в баню ходили. Вот баня стояла как раз на торце там, там вот то здание. А обком, его, то есть его работа, находилась как раз на месте, где сейчас стоит памятник Ленину. Вот совсем недалеко, вот тут он обычно ходил пешком. Мы сюда в школу бегали. Это было года 3 назад. Знакомая меня спросила, говорит, а твои родители часто ссорились? И я вот только тут задумался. Я вообще не помню, чтоб у нас когда-то... Я не говорю, что они не ссорились, я говорю, что я этого не помню, и я этого не видел. Он был тихий, доброжелательный, спокойный. Ну, впрочем, и мама у нас тоже такая же. Оба они были рассудительные, неторопливые. Вот. Все как-то у них было продумано, взвешено. Еще меня интересовались, задавали вопрос, а как вы себя чувствовали в то время, когда ваш отец командовал республикой, так сказать? И я так отвечал, и по моим ощущениям, мы этого совсем не замечали. В ту пору жили мы все в деревянных домах, все выбегали на улицу, все друзья были из разных оград, вместе играли в футбол, школа у нас была рядом. Бегали в школу, мы не замечали особенное отношение учителей. Как-то все было очень просто. И надо сказать, что вот лично меня, вот как-то, ну, я думаю, и моих сестер тоже как-то не коснулось то, что вот когда он был незаслуженно снят с работы. Дело Башарина заключалось в том, что он впервые за всю историю Якутии написал книгу «Три якутских реалиста-просветителя» и защитил кандидатскую диссертацию, где он возродил их имена. Эти писатели были обвинены в буржуазном национализме и запрещали их изучать в школах и так далее. Сожгли книгу моего отца, исключили его из партии, сняли степени, кандидатскую, докторскую, профессорское звание. И он 10 лет был без работы. Очень тяжело жили, но вот поддержка Ильи Егоровича Винокурова сыграла очень большую роль. Илья Егорович Винокуров на заседании бюро обкома партии сказал, что нельзя обвинять писателей дореволюционной Якутии в буржуазном национализме. Это моя твердая позиция, принципиально, он вот так сказал. Он был прав, но, к сожалению, при голосовании, ну, значит, противники отца Ильи Егоровича, значит, победили. Кини бу национальнай тылын, тилиннэри сатаабыт, культуратын таһаара сатаабыт кини киниэхэ буруй курдук оҥороллор. 1951 сыллаахха кинини үөрэххэ бараҕын диэннэр ууруталлар. Бу республикабыт балысханнык хайда турар буоллаҕа. Тутуу бөҕө бара турар, культура үөһэ тахсар, дабайан тахсар. Бу промышленнашпы киирэн иһэр. Республика наһаа үчүгэйдик, наһаа чэпчэкитик курдук туораттан хайда турар. Ол ону биһиги даҕаны кыайыахпыт диэбит дьоннор буолуо. Биһиги кинитээҕэ өссө үчүгэйдик үлэлиэхпит диэбит дьоннор буолу. Кэлин ол үөрэҕин бүтэрэн истэҕинэ уже кинини туоратан кэбиһэллэр. Сняли высокой должности, ханнар атын простой үлэ ханнар намгы итеспитер диэн курдук да. Онук таһаджан манна олорон эрэн покинутый всеми олорон эрэн народун хими таптыр табыллады. Ити үлэтэ барыта барыта онтон таҕыстаа дии холобура. 1995 сыллаахтан саҕалаан Илья Горович сүүс төрөөбүтү 100 сылын бэлиэтээһинтэн биһиги бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев дьаһал таһаарыгыттан республика улуус уонна нэһилиэк уровенигар араас комиссиялар тэриллэннэр элбэх сүдү мероприятие буолар. Илья Горович Винокуров юбилейный сылларын үрдүк таһымнаахтык ылабыт. Манна улахан внимание, улахан сыал-сорук именно бу Илья Горович Винокуров үлэтин олоҕун дьаһаҕын үөрэтиигэ бэриллэр. Ол сыллартан аҕалаан элбэх кинигэ, статья, киинэлэр даҕаны таҕыстылар. Бу манан тон биллиилээх сүдү киһибитинэн биһиги нэһилиэк киэҥ туттар, Нам улууһа киэҥ туттар, республика киэҥ туттар диэн этиэхпинэ сыспатын буолуо. Биһиги илдьааччыттара Илья Егорович Винокуров аатын сүгэр буоламмыт олус улахан эппиэтинэһи сүгэбит бэйэбитигэр тоойдорха улуу киһи аатын сүгэр эмиэ ыарахан булаайы. Биһи ми Илья Егорович Винокуров курдук күстээх аналаах үтүө дьоннор буолуохтаахпыт, буолан аҕатыахтаахпыт, биһигинэн нукка үөрэтэллэр. Билиҥҥи олох уонна былыргы олох ити атын атыттар буоллаҕа дии. Ол олоххо бэйэтэ тулаайах хаалбыт киһи, бу маамата, паапата суох киһи. Ол тоҕо кини хайдах тахсыбытай? Тоҕо диэтэххинэ кини бастатан туран эмиэ бу норуотум туһугар улахан сыал садаача туруоруннаҕына киһи итинник улаханы ситиһэр. Бу деловой качестволара, киһи быһыытынан качестволара тоҕо маннык буолбутай диэҥҥэ үөрэтэн көрдөххө, мин санаабар биричиинэтэ биир буолар. Бу Илья Егорович Винокуров норуотун биринилээхтик тапталыгар сытар. Как сказал Михаил Ефимович, еще при личной встрече тогда, он сказал, что этого человека я для себя буквально открыл, и его надо еще изучать и изучать. Вот. Ну и, в общем-то, может быть, сейчас не так активно изучается, но какие-то материалы новые и новые все-таки еще выходят в свет.